Inkokheli zemibutho yasekuhlaleni eMatatiyeli eMpuma Koloni zimemelele kumphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ukuba ongeza amagosa esipolisa kulo mmandla. Ngonyaka uZonda Magwala uyaleseka uhlelo lendlunkulu futhi uyakholelwa kulo. Liyaqhuba idabi ngesihlalo sobukumkani besizwe samaZulu sithetha nje lomba uza kumanyelwa kwinkundla ephakamileyo yezibheno eBloemfontein kwinyanga ezayo. Ilizwe laseMelika lizintshatsheli zetumente yebhola ekhatywayo yoomakhulu emva kokubetha iqela loomakhulu baseFrance kwii-penalties kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Sinamkele kwindaba zethu Wandamba Indodwa, Ndamba Nophumza Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Imibutho yasekuhlaleni namatshantliziyo eMpuma Koloni itha amaphulo kumaqonga ezonxibelelwano achasene nokuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini awanelanga ukuqaqambisa ingxaki yamaxhoba odlwengulo kule dolophane yaseMatatiyeli. Iinkokheli zale mibutho zimemelele kumphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ukuba ongeza amagosa esipolisa kulo mmandla. Ukuvunywana kwamanye amaxhoba amathathu nathe ahlukunyezwa kulo mmandla kudale inkxalabo emandla kubahlali, nto leyo ibangele amatshantliziyo ukuba amemelele kumphathiswa wamapolisa ukuba ongeze amapolisa kule ngingqi. It is important to stand with victims, and we are demanding justice for the 4 children that we've come to find out that have been raped in Matatiyela. So it's not only 3, we're talking about 4 children. There's another one that hasn't been mentioned, Ukwekwe Aluno boy, and we felt that supporting from social media is not a strong enough message. This town needs, support, it needs encouragement, it needs us to physically walk on the streets, to rally the communities, because this community, if it keeps quiet, then the numbers keep rising. We will have more children getting raped in Matatiyeli. Omnye wamatshantliziyo uRhuthatso Moloto uthi nangona ikhona imingeni ejongene namapolisa kodwa kuyanyanzeleka kutshintshwe isikhokhelo sawo. Reorganize the police station in Matatiyeli and Maluti to enhance their effectiveness, including building a new one here. This must be changed. The petition said we want the removal of the current station commissioner at Matatiyeli police station. We are sticking to it. We are sticking to it regardless of the challenges they are facing here. We want to make sure that they bring in the right leadership for this station. Retrain social workers, children and youth care workers to be appointed and assigned to lower primary schools to provide better support for children. Social and mental care support to families affected, including psychosocial support to victims. Ukanti abazali abanabantwana abafunda kwesi sikolo apho le ntwazana kurhaneleka ukuba yadlwengulwa khona bathe babamba intlanganiso ekhawulezileyo ngelokuzokuhla amahlongwane lenyewe, ukanti ukuza kuthi ga ngoku akukacaci ukuba ngubani owadlwengula lo mntwana. Utata Kabunolo Moloyo eneminyaka 16 budala ofunyenwe eswelekile kumjelo wamanzi amdaka uvakalise ukuba akafuni into yakwenza namapolisa aseTsakane, okukuze emva kokuba iqela lohlangulo lamapolisa liye laye kukhangela intombi yakhe. Umzimba Kabunolo ufunyenwe kumgama wemitha ezimbalwa ngabelusi benkomo, wagqibela ukubonwa ngudade wabo Oliwele ngoLwesine ngethuba eshiya ikhaya esiyakudibana nobethandana naye. Abazali bakaBunolo batyhola amapolisa ngokungathatheli ingqalelo ityala lokulahleka komntwana wabo. Ukuthi mina esayidini lami indaba yamaphoyisa ngiyayibonga, angifuni ngisengidibanisa namaphoyisa waseTsakane. I know nginama-families, nginama-friends wamaphoyisa, policemen, but ngiyabonga iTsakane as a whole. Umntwana wami uyamalele Thursday, watholakala Saturday, atholakala umphakathi. Even now, there's no one SAPS or khona manje la. But leyo ngicela siyeke isikhathi ngisharp ngayo. Ngiyabonga, ngizobonga umphakathi.
I'm lost for words, and I'm really disappointed that had they attended to this matter on Thursday, when the family was alarmed that this is not Bunolo's pattern of returning home, as if the justice system could really take parents serious who know their children, because they took it as, it's just another teenager, if they took it with a sense of agency that it's so deserved, maybe Bunolo, along with the other women who have been found, would still be alive today. Ukanti utitshala kaBunolo uthi basothukile emva kokulahlekelwa ngumfundi wabo obeseze ngobuso ezweni. I'm struggling to come to terms with your absence as the new school term approaches. The thought of an empty seat in our classroom is unbearable. Your beautiful smile and infectious laughter brought so much joy to our learning space. Your passing has left a gaping hole in my heart, Bunolo. In the short time I had the privilege of being your teacher, you showed yourself to be a kind, compassionate, and exceptional learner. Your eagerness to learn and your outstanding academic performance inspired us all. Usapho luthi lufuna ubulungisa nanjengoko lungekayazi ukuba kubani obulale umntwana walo, kanti amapolisa awakabambi mntu mayelana nesisiganeko. Liyaqhuba idabi ngesihlalo sobukumkani besizwe samaZulu. Sithetha nje lo mba uza kumanyelwa kwinkundla ephakamileyo yeZibheno eBloemfontein kwinyanga ezayo isithuba sentsuku ezimbini. Namhlanje umntwana uThokozani Zulu nomele iqela elihambisana nomntwana uSimakade kaZwelithini uxelele amajelo endaba ukuba banethemba lokuba inkundla yeZibheno iza kugweba ngecala labo kwaye nasiphina isigwebe siyakuthi siwiswe ile nkundla siza kuzisa umanyano kubukumkani besizwe samaZulu. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu. Kukhangeleka ngathi akukho kubuyanga mva macala onke kwidabi lokulwela isihlalo sobukumkani besizwe samaZulu. Olukruthakrutwano nekudala liqhuba kwinkundla zamatyala sele lufikelele kwinkundla ephakamileyo yeZibheno kwaye kulindeleke ukuba lichotshelwe kwinyanga ezayo eBloemfontein. Abo ke bahambisana nomntwana uSimakade kaZwelithini abagungqi kuluvo lwabo lokuba nguye ikumkani yesizwe sikaPhunga noMageba. Umqoka ukuthi wonke umuntu ongumZulu eyeseke ingonyama uZonda Magwala. Siyazi ukuthi amacala aba nenselele enkulu ezezimali. Siyasicela nesizwe ukuthi sidonate selekelele indlunkulu selekelele ingonyama yabo ngoba yikho enye ingonyama. Bathi ke umntwana uSimakade uyahambisana namakhwelo ukuba kubekho imanyano kwindlu kaZulu khona ukuze isihlalo sobukumkani sifumane inhlonipho esifaneleyo. Ngonyama uZonda Magwala uyaleseka uhlelo lendlunkulu futhi uyakholelwa kulo lolu hlelo lolu lokuba khona kube khona ukubuyisana nobumbano ngenhloso yokuba phakathi kokunye kuvuselelwe ukuhlonipheka kwesihlalo sobukhosi. Umntwana uThokozani uthi iziphumo zelityala zibaluleke kakhulu kuba zizo eziza kunika umkhombandlela ngobukumkani besizwe sakwaZulu. Lizoletha isiphetho odabeni lwempikiswano ekhona ngesihlalo. Baqale imithandazo ke kwisizwe siphela kwaye bavakalise inkxalabo ziziganeko ezambethe ubukumkani besizwe samaZulu. Batsho besithi zibeka ichaphaza elibi kwisithunzi sikaZulu. Inkokheli ye-DA umnumzana uJohn Steenhuisen ubambe indibano nonondaba ePhoenix eThekwini njengoko lo mbutho ulungiselela unyulo lovalo sikhewu ngomhla we-16 kule nyanga. Olunyulo luzemva kokushenxiswa esikhundleni kwalowo ebesakubanga uceba kwesi sigqeba Amir Abdul emva kokuba abahlali bevakalise ukungoneliseki bubunkokheli bakhe. uSteenhuisen uthi DA izimisele ukuthetha nawo nawuphina umbutho ozimisele ukukhulisa ilizwe nokulwela imisebenzi.
Inkokheli ye-DA yomnumzana uJohn Steenhuisen namhlanje utyelele eThekwini ePhoenix njengoko lombutho ulungiselela unyulo lovalo zikhewu kule nyanga. Le nkokheli ithi ifuna ukuthintela umbutho we-MK ekuphumeleleni iwadi yawo yokuqala. I'm very concerned about the issues facing this particular city at the moment. A lot of concern around service delivery, good, clean, accountable governance and the like. And we obviously want to have a big focus on infrastructure. uSteenhuisen uye waphefumla nangoqoqosho lweli esithi kulonyaka uphelileyo khange lukhule ngokwaneleyo kwaye kufuneka kufumaneke umkhombandlela uzaqinisekisa ukuba luyahluma. We are committed to the government of national unity, and we entered the government of national unity because we think it is the right thing to do for the people of South Africa. But it then has to become a genuine power sharing relationship. It cannot simply be that one party says to another party that consensus means you agree with everything we put on the table and you don't agree with anything that we don't agree with anything you put on the table. Loka Steenhuisen ugxeke kabukhali ukunyuswa kwerhafu. The reality is, however, that the fiscal framework that was passed by Parliament still includes a VAT increase, and we found that problematic. And so we're going to be working, as you know already, we've gone to court to interdict the VAT increase from taking place on the 1st of May. As you know, many retailers and many companies have already sent out notices to their clients about that. But we will also try and find a way forward through this impasse. Emva kwale ndibano uye wakhuthaza abahlali basePhoenix uba baphume ngobuninzi bavote kolonyulo lovalo zikhewu nelizawubanjwa ngomhla we-16 kule nyanga. Ilizwe laseMelika lizintshatsheli zetumente yebhola ekhatywayo yomakhulu yehlabathi kulo nyaka. Oku kuzemva kokuba iqela loomakhulu baseMelika libethe oomakhulu baseFrance kumdlalo amagqibela kankqoyi eTzaneen eLimpopo. Abaququzeleli bale tumente bathi ibe impumelelo kakhulu kwaye itumente elandelayo iza kusingathwa lilizwe laseKenya ngo-2027. Oomakhulu abaphuma mbombozone zehlabathi badibene eTzaneen eLimpopo kule mpelaveki kwitumente yoomakhulu yehlabathi. Le tumente yaqala ngomnyaka ka-2007 njengenxalenye yokukhuthaza impilo esilungekileyo kwabasetyhini abadala nokubagcina besempilweni bonwabile. Iintshatsheli ezikhuselayo iMelika ziphinde zayikhusela ngempumelelo le ndebe emva kokubetha iFrance kwiipenalties kumagqibela kankqoyi. I think that it takes a lot of work to get here, and some of us have been working at it for many years. We have 5 people that are over 70 on the team, and we've been practicing for many years, and we get better and better, and so you can get better at any age. Abaququzeleli bale tumente bathi yonke into ihambe ngendlela kwaye itumente elandelayo iza kubanjelwa kwelaseKenya. I'm feeling ecstatic. I mean, they are the defending champions and they won again. That's very interesting. So they are the champions. We are very happy. Kuguga othandayo ke kuba intombi ezindala zikubonakalisile oko zaxhathalaza kwade kwasekugqibeleni zophuka ke noko intliziyo kwabaseFrance kuba iMelika ibabethile kwipenalties. Baza kukhululwa emakhamandeleni okulinda naphakade ababukeli bomdlalo kamabonakude uShaka Ilembe emva kokubhengezwa kokubuya kwalo mdlalo kumjikelo wesibini ngenyanga kaJuni ngomhla we-15 kulo umiyo. Abadidiyeli nabadlali abaphambili balo mdlalo Ilembe noqulathe imixholo egxile kuthando, ukuqhithana ngethambo ebukhosini kunye nokuncatshana basingathe indibano yonondaba ngeenjongo zokunaba kutshintsha abaza kuza nalo kule sizini yesibini. Bagcwele yimincili yabalandeli bomdlalo kamabonakude oyindumasi uShaka Ilembe kulandela ukuqinisekiswa kokubuya kwalo mdlalo kumjikelo wesibini kungeentsuku zatywala. Onondaba bangongelene kumsitho obubanjwe ngabavelisi balo mdlalo ngeliyakusabela kokunokulindelwa ngabalinganiswa abaphambili. Sekunjalo. This season, season 2, we have a very, very interesting and riveting story that involves love. We love romance, but of course, the rivalry, which people seem to love even more. Wena wangibuma ngabayilo umuntu enginguwe.
konke engikwenzayo ngenzela wena. Manje ku season 2 usewundunankulu wobukhosi bukaZulu. Nalapho sathola igama elisuka enkosini bese landela lokho ngokwethemba nokwethembeka esihlalweni. Most of the scenes for myself would have been the ones with Zwide himself, you know, considering the dynamics between his sons Kunyana and him. So whenever we had to shoot those, we had to really talk them before we shot them. We would, okay, this would be a mediocre approach to the scene, but let's consider a father who doesn't get along with his son. Umvelisi oxhozile imikhala kwinkampani yedidiyele lomdlalo uchaza ngomxholo walomjikelo. In this season we also tell stories of love and heartbreak. There's many stories about whether Shaka had wives, didn't have wives, had children, didn't have children. There's many myths that are surround this. There are some people who even believe that Shaka's that Setuaya could have been a child of Shaka. So there are many stories. Lo mdlalo otyebileyo ngemvelaphi, imifanekiso edlwengula umxhelo nabalinganiswa abazindumasi uthembisa umjikelo ongenakuwuphosa. Hlala ubazise indlebe, amehlo wathi nto kumabonakude wakho ungaphoswa ngecawa umhla we-15 kweyeSilimela. Nantsi Mazulu noThabile Makhaphela. Kosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu mna ke igama lam ndinguThabile Makhaphela mna ke ndingowasebathenjini mvanje yenjenje kaloku iMozulu leyo ke mbukeli wam apha ekhaya esithi kaloku siyivule kakhulu ke ngokuphawula lo mfanekiso wethu wokuqala ogxininisa ngamandla kaloku kwiziganeko zethu zamvanje apha eMzantsi Afrika yokuphawula kakhulu ke futhi uba kuxhaphake empela ukunetha kakhulu kwemvula phaa zikhathwa futhi zindudumo njengapha kwelaphondo lonke lapha eFree State ngamandla ke kumbindi walo ubusevelkom phaya neziphaluko kwasekuseni futhi ngelo shumi nje elikhethwa sisini mbukeli baqhubeke futhi beluvala belusongo lwasuku lwangomso ngamashumi abini nje akhethwa sisibini kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngephondo lokuqala nqa kuphaka lokho mbukeli wam ephondweni lasempuma koloni njengapha kumantla welaphondo phako Bergerdorp kwasekuseni futhi nazo ezontshizane zithe xhaxha futhi napha emazantsi embindini futhi koqalathi kho kwasekuseni nasemthatha bevuswa kaloku mbukeli wam leshumi nje elinesithathu mbukeli kwekhaya masithe ngokubanzi sijonge pha ephondweni laseFree State ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo kupha kaloku mbukeli ekhaya koFicksburg ekuseni futhi nazo indudumo kakhulu futhi zithe xhaxha nje yonke intsasa ngala 10 degrees kanti ke apha ekhaya benjeje pha ephondweni futhi lasentshona koloni ngamandla futhi kwindawo zonke nje ezikufuphi nonqweme njengapha evostile kwasekuseni futhi bevuswa mbukeli ekhaya ngamafunja ngephi ngelashumi nesithandathu kuvunjene kamandi pha ngorhatya futhi ngamashumi mathathu nje aze abe nesinibona ke baphila kanje pha ephondweni laseNorthern Cape ngamandla futhi ko Appington ekuseni futhi kusanetha kusibekele impela phaya ngelo shumi nesibhozo napha eKuruman ngabanda phaya ekuseni mbukeli ekhaya chuncembe nam ngokubanzi phaya ephondweni laseNorthwest ngomso ngamandla futhi kumazantsi welaphondo futhi koBloemhof ekuseni futhi ko-15 degrees napha eKlerksdorp kusanetha phaya ekuseni ngeshumi nje elikhethwa sisine kanti benjenje ke mbukeli wam phaya ephondweni laseGauteng mbukeli ekhaya njengapha kaloku kumbindi ncam yelaphondo koSprings ekuseni futhi nazo ezomvula zibekwe yonke la ntsasa ngo-14 napha koBonkonspruit kusanetha ekuseni futhi ngeshumi elinesine kanti bona baphila kanje ke kwiphondo likumantla apha eMzantsi Afrika elophondo ke mbukeli liphaya kaloku eLimpopo njengapha kumantla walo koMusina mpela qaba ngamafa ekuseni phaya ngo-19 naseThoyandou zezomvula yonke nasesibukela ekhaya futhi siyehla ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga njengapha kumbindi walo ke lophondo futhi lapha eMalahleni futhi ekuseni zibekwe impela ezomvula ngokufana nqwa napha koSikhukhuza kumantla ngeshumi nje likhethwa sithoma kanti ke mna ndiyivala ndiyayisonga iMozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal njengamazantsi walo phako Durban futhi wasekuseni ngo-21 nasePietermaritzburg ngorhatya ngo-24 degrees mnandi kuthinde kangaka xesha lemyoli Kamnandi mawethu.